Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyentenan bon tardi, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Nos ta hebe trobe a bida un aña nobo, nos a yama bon aña ki dia ei, pero nos ta bole yama bon aña esunnan ku nos sigui nos djaluna ku a pasa ei, nos ta hebe trobe un aña nobo nobo 2021, naturalmente aña 2020 tabata un aña hopi, no bisa straño, hopi. Diferente, hopi impactante riba hopi cos di nos na mundo, na Boneiru tambe sigur, pero apesar di esey nos a sigui dal bay y nos a ta tin logronan grandi e aña pasa, apesar di riba tereno di nos parti di nos ke Boneiru bek cu locual nos ta e lucha nos ta canando di caminda pa bay riba lista bek di Nacionnan Uní, apesar di covid ta tin. Desaroyonan hopi importante pa nos. Nos por bisa ku tabata aña malu e ora tòg di nos banda. Anke covid si a prua hopi kos, pero nos ta bin bèk riba esei. Bon, nos ta na Voz di Boneiru 24.7 FM ku nos programa Nos Bèrdat. Nos ta ei un aña nobo, nos ta sigui riba e mesun pia, mesun lucha, mesun drive, mesun propósito, mesun meta. Mesun focus di aña pasá ku ta bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta nos kaminda, nos trayektoria, esei nos lo sigui bringa p'e te na final. Den kuadro ei, aña pasá na final, ora ku nos a logra e investigashon ku nos ta bringa di dje pa dos aña largo na nos of mas nos tabata trahando pa logra sera sèn fundraising pa logr'é nos a logr'é i ora nos a disidí pa dal e siguiente stap pa bai riba lista kosei nos a forma un komishon un komité ehekutivo ku lo yuda nos kana huntu ku nos pa sigui e kaminda pa bai riba e lista anto den kuadro ei nos a hasié ku tres partido politiko ku Tabata Union pa Pueblo, Susi Thodé ku su Partido Revolushon i tambe Frente Sosial Progresivo. I den kual nos a papia ku lidernan kaba di Union pa Pueblo Oriano i tambe ku Susi. I awe nos tin huntu ku nos Robby Beukeboom. Robby, bon tardi, bon bini. Danki pa ta huntu ku nos. Danki, ta un placer pa ta den e programa awe, Nos Berdad, anto tambe mi ke hasi uso di oportunidad anke ke nos ta casa un siman caba den un aña nobo, pero toch di desea e pueblo boneriano tur cos bon, forsa, ban spera cu e aña aki ta miho cu aña pasa y vooral wanneer covid lanta cabes na Boneiru tambe aki. Nos ta spera of manera ta bo ta mir'é parse ke ta bai pasa e maximum ku nos a mira aña pasá. Anto mi ke dispidi tur hende pa keda salú, kuida kurpa, no tuma e kosnan na wega i kada ken hasi su su pida. Mi ta kere den totalidat nos lo sa di vense esaki tambe. Bon Robby, sigur sigur nos ta tambe siguiendo e desaroyonan de serka. Nos ta kere ta un desaroyo hopi nobo pa nos tur na Boneiru, na mundu i nos tin ku keda vigilá i keda yuda otro. Ta yuda otro so bo por logra kasi tur kos. Ke mende nos so sa no sa tur kos pero un duna tiki un tiki un tiki nos ta nos ta nos ta sigui move nos ta sigui bai dilanti i bon den kuadro di nos trayektoria pa Nashonnan Uní pa bai riba e lista, nos a aserká Frente Sosial Progresivo, ku ta Robby de la Libidré, pa join nos, pa join nos den e e kaminda riba e ruta ei, e parti e parti ku nos ta kanando, e parti mester parti final nos ta bisando aki pa bai logra, pa wak ku nos por logra pa bai. Awor mi tin un pregunta den esei. Kiko ta e motivashon ku Robby òf komo fronte un partido ta, Frente Progresivo, a disidí aseptá nos invitashon pa forma parti di e komité? Ki kon bo mir'é, dikon bo kere ku bo mester a join nos den esaki? Bueno, primeramente nos ta un invitashon i nos a asistí na e reunion ei, nos a esplikashon, nos a hasi pregunta i nos a kere ku e ta plas presis den e loke nos a bin ta lucha pa hopi aña p'e. Tur hende sa ku Ami, tantu komo lider polítiko di un otro un partido o lider di frakshon òf simplemente polítiko, semper a para tras di sierto ruta, sierto direkshon. Mi tin ku bisa ku tur sinseridat i ku mi konsenshi limpi limpi ku e persona sintá aki bo no ta baña firma di dje riba nun dokumento pa hinka nos den e status ku nos ta den aktual, bo no ta bai haña ningun aserkamentu di ningun moveshon òf trayekto òf polítika. Ku ta hinka nos òf mantené nos den loke nos ta awe. Todo lo kontrali. Todo lo kontrali, semper nos a para tras di luchanan ku, por ehèmpel, menshoná algun nòmber di awo te ora, damanan balente, nos ke Boneiru bèk. Asina por ta tin mas demostrashonnan Impactante, un di un di nan cu semper a keda den mi memoria, dor cu mi ta para na waya di Senti Bario Noord Saliña flankea pa un gobernador y un gezaghebber, tempe Glenn Todé y Frits Goedgedrag. Nos tur ta na waya Ribera Blanca e dia y por ta ta un causalidad, pero ta un masa masha grandi mes a sali fi bani Mentorne y cana bin cu nan borchi. E dia, por ehempel, Sidney. Maarten, ku tambe ta huntu ku nos den e lucha aki, su yu muhé duna ku awoki ta un DJ òf un presentadó masha popular na un radio lokal, a duna un deklamá un poesia ku a ku tabata yama Spiel. Sí, Spiel. Ok, ke men di. Mi kòrda te ainda. No, e ta e ta sierto kosnan ku mi no ta bai lubidá nunka. Dikon mi no ta lubidá nan? Pasobra nan no ta pasa tur dia. Anto mi ta kòrda kla kla kon gobernadó ta bisa. Ata un señora la menciona su nomber, mi no ta bay hacié awoki, di edad halto, mi no si aki den tin preto, aki den tin blanco, aki den tin abogado, tin cunukero, piscadó, aki den tin mucha y tin hende di edad halto. Dicon? Pasobra cu cuesta loke cuesta un grupito cu semper mi yama bomba tambe, nan ta gusta nunca pa mi yama nan asina, pero mi tin mi motibo dicon mi ta yama esunnan cu sa historia di sclavitud ta compronde kico un bomba ta. Awe ora awe ken te riba duna les den esei. Bon, anto mi ta bisa ku e grupito lokal ku ta bomba i e masa òf e gobièrnu hulandes ku ta prohibiendo e pueblo ki di papia, mi ta yama e referèndum e ora ei, ta ta trese esaki. Esaki ta ora bo ta obligá via strategianan baho di stroba un pueblo di papia. Esei ta na motibu na momentonan ora ku por ehèmpel, Sea ta gobernadó, sí, ta gobernadó. A deklará un referèndum ilegal. Nan dos mes, nan tur dos segun mi. Sí, sí. Un ta gezaghebber, un ta gezaghebber. Todé bo te bala pa goed gedrag, pa goed gedrag destruí. Pero ta riba señal di Hulanda nan a tuma lugá. Nos tur sa ku un kos nan den otro. Bo ta mira ki posishon nan ta haña despues tambe. Bo ta mira por ehèmpel kon Mike. Te awe bo ke men, no despues, awe. Klaro, awe, sí. Sí, no, pero despues nan ta grabotá nan lomba, no? Sí, oke. Bo ta mira por ehèmpel kon Mike Eman ta haña un nombrashon masha importante mes na nòmber di gobièrnu hulandes. Recientemente. Ke men, tur ei ta pay back time, no? Pero laga esei pa loke ta. So, awe en teoria papia riba cos personal. Un ta, mi no ke men nada personal tampoco. No, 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 ta Mi ta ta dando Boneiru. Mi ta, mi ta pinta e picture. Si. Pa pint'e mi a pint'e pone mire. Awo, tabata dia cu ta declara un, un referendum ilegal. Dicon? Pasobra no ta laga esunnan cu tin menos ki sinku aña biba akinan vota. Bon. E di dos biaha ta bin un strategia pa bai laba paña, bai pisca, bai chapi cura, bla bla bla. Strategia pa tene bo e cincuenta por ciento. Ke me persona cu tin sinta akinan bo por busca cuanto mocion cu bo ke, cu raadsbesluitnan cu bo ke den Eilandsraad y bo por mira tambe unda e condicionnan den acuerdo di forma gobierno patia. Ku tabata pa organisa un referendum. Naturalmente e tabata konsultativo, mi tin aseptá esei, pero e tabata un paso hopi importante ku awe nos Boneiru, nos ke Boneiru bèk por a us'é pa e investigashon ku kaba tuma lugá. Mi tende Corben papi'é i e tabata ta 66% no ta wega. Anto Ku orguyosamente mi ta bisa wel ora ku e invitashon a bin, ku e splikashon a bin, nos a komprondé i mi a puntra naturalmente den den partido riba esunnan ku mas yegá, esunnan ku por sa di e trayekto di struktura estatal pasobra e no ta fásil, James, mi tin ku bisa bon kla ku a tuma mi basta tempu pa mi komprondé kosnan bon i puntra hopi. P'esei Corben ta mas di tres okashon. Por ta hasta kuater mi por a bai su presentashonnan i skuch'é. Mi ken kasta sinku awoki si mi mira e e ultimo video di dje. Anto ta sinku. Na Sint Eustatius un biaha, dos biaha kinan kestion. Anto e ta hopi interesante pero e ta kompliká tambe. Anto e ta un materia ku bo tin ku tuma konseho. Anto na un momento dado mi mester bisa ku e Komité Ehekutivo ta formá pa kana e trayekto pa Boneiru subi e lista di paisnan sin gobernashon propio. Anto Frente Sosial Progresivo ta mir'é kompletamente den esei. Nos no ta mira nada robes den esei, todo lo kontrario. Bon, nos ta hopi gradecido cu berdad cu boso a sigui nos informacionnan pa mira cu hopi hende a bisa, ah, independencia nan ke, nan ke sali fei reino, nan ke haci kico, nan ke haci cua, tur cos nan ta Esey ta espanta paranan. Sí. Espanta para. Nan ke Nete scucha partido, nan ke nete scucha partido cu ta ke independencia, nete partido cu tur merdia den mes un studio ke grita, so ta aki den su lider ta, no a uni nan su mes cu nos. Anto esei mi a jammer. Sobre nos nos no no a Anto concentra riba discusion di ki ta nos escoho. Anto Ora nos ora cu nos nos a leu fo'i independencia, Si, cu si, e nos ni nos nada di haber cu si, nos ta independencia. buscando un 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 posicion caminda Boneiru lo wòrdu proteha pa un organisacion mundial respeta Claro. mundialmente. Anto ora nos Claro. bai papia cu e derecho cu Ku drecha kosnan, ku nan por drecha kos, drecha kos, e ora bo papia over tipo kosnan asina den un sentido mas amplio, Claro. ku kontrol, ku tipo kosnan. Bo, Ba, nos ta, si bo- nos, mi ta sigui bai mas den serio, sigui Sí. riba Robby su, Sí, su sí. mes tur Por ta esnan. mas sobre nos por papia Bon, riba nan sí. ora. Mi duna algun, algun ehempel. Sí. Bon, awor, um, nan a bai tòg un parti pasobra Robby bisa Robby tin um, nun biaha òf bo mira Robby su firma No. òf partisipá den algo ku a komprometé Boneiru den e asuntu ke esei mi a komprendé no? Claro. Boneiru bo ta splika ke men di bo ta Kasa mi a sigui bo tin mas ki binti aña den Konseho Insular bo ta tin? Kasi 25. Kasi 25 aña den Konseho Insular, den den kima den Raad representando. Pero den yunde biaha bo no bo no a Un kuart siglo. Kasi un kuart siglo. Anto yunde biaha bo no a a komprometé bo mes ku niun biaha pa pa nada ku nos ta den awe aki. Tende, mi ta den un partido ku despues di dia bo ta bin ripará ku sierto miembro i lidernan tin un agenda i nan agenda no ta e agenda ku nan ta prediká efó. Pero esei ta otro. Mi ta laga mi ta laga kada ken pa nan propio konsensia. Ami ta papia di mi. No. Todo lo contrario. Todo lo contrario, ora cu pueblo papia, ami todavia no ta respeta bos di pueblo si. Ora pueblo papia, bo tin cu duna esunnan cu primiti cielo na tera, saca paspoort, primiti igualdad, ke con ey? Duna nan espacio pa nan duna e igualdad cu nan a priminti. Esey ta otro, pasobra bo no a gana eleccion, bo no a forma gobierno, esey ta otro. Esey ta otro, esey ta democracia. Si bo ta eens ke manera cu a yega na e mandato, bla bla bla, eseynan tur ta detaye. Awor, bo bo tin un partido nobo, esun cu nos a invita pa parti Frente Social Progresivo. Corecto. Mi ta bay reparti di e parti dilanti pasobra esey ta algo cu ke lag'e patras pa nos sigui bay dilanti. Claro. Partido nobo yama Frente Social Progresivo. Ta un combinacion di Frente ta un palabra su mes, social ta un progresivo. Bo ke duna un splicacion di e varios aspectonan con bo yega na nomber y kico ta nan nificacion, kico e ta embarga? Corecto, cu mil amor. Manera bo ta bisa ta tres componente cu ta yega na un pala na un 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 totalidad cu ta bira un organisacion. Laat mi cuminsa na e prome cu nos a papia basta riba dje cabo werate, e ta frente. Loke nos a haci den e comite ehecutivo aki cu tres organisacion politico y un movicion cu tin Ma mi por kòrda kuantu tempu tin un lucha kaba ta kana. Mi ta bisa di nos ke Boneiru so, pero di ke Boneiru bèk so, pero bo por a mir'é fo'i basta tempu ta kana kaba. I anto ami ta mira un lucha, por ehèmpel e bòt di awa aki tal tal marka, anto ta e marka ei. No, mi ta mira por ehèmpel e kontenido ku ta awa. Òf e meta ku bo ke. Anto e vehíkulo ta sekundario. E vehíkulo, ku tur rèspèt, bo sa, pa mi vehíkulo no ta importante no. E vehíkulo mester sirbi meta. Na momento ku mi mira ku e vehíkulo no ta sirbiendo e meta, anto ora ei bo tin ku hasi algu otro. Bon, frente, nos a forma kina un komité ehekutivo. Bo por yam'é un frente. Nos ke Boneiru bèk ku bin ku inisiativa di invitashon na e partidonan a mira ku ta tin por a bin un partido mas aserka. Ku su rason òf nò, ta su libertat, el a gradisí. Ku nos a eens kesei el a gesei. Nos no ta bay cry over spilt milk, nos ta sigui dilanti. Bon. Nos ta haci nos esfuerzo sigur sigur. Nos a splica esey caba tambe. Corecto. Anto e frente, e frente, esaki ta un splicacion. Por ehempel, poco dia nos a acepta e un invitacion di Cannabis Vereniging Bonaire pa un anochi di informacion pa bira miembro. Ta posibel frentenan, laat mi yama nan ingredientenan pa forma un frente pa por yega na cierto meta. Bon, esey te e parti di frente. Si, naturalmente ta libre wero pa kunukero, e ta libre pa sindicato, numero op, e ta e ta hopi ampio. Nos a cuminsa cu esaki. Bon. Riba invitashon tambe, pasobra e ta pas tambe den nos statuto i nos filosofia. Bon, e parti sosial. Nos ta sigur i nos a lucha hopi pa oumento di ònderstand, oumento di penshun, oumento di suèldo mínimo, etsetera, etsetera. E bienestar di pueblo. Ke men? Hopi ta riba ekonomia, ekonomia, naturalesa, hopi ta riba parti finansiero, CFT, kua, kiko, presupuesto, laat, tone ku bolbe. Anto e parti sosial bo ta sinti ku hopi partido ku bo tin konfiansa o bo a kere ku nan lo karga e parti ta lagende na kaya. Pues e ora nos ta bisa wèl ke hende, foral esun mas swak, Esun ku tin mester ku tin mas mester, nos ta kere ku e mester un organisashon polítiko ku ne por konfia i steun riba dje. E parti progresivo nos ta bai p'e frente sosial nos a kaba splika nos ta bai p'e parti progresivo. Progresivo ta enta un partido ku ta bin ku tu kome koke otronan. La mi a mi. Ingles ta yama more of the same. SOS tambe nos a dale mucho yona a dale tin un SOS. Ok, ok. Bon. No, sí, sí. No, eh? Sí, Oh, sí. mi por bisa aquí. No, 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 Pero en no, todo sí. caso, Nos a pensa ku e mester e mester ta diferente, mester ta diferente. Anto un di e kosnan ku nos a tuma hopi kurashi pa bin kuné foi promé ku elekshon, no no despues elekshon sluip ku agenda skondí ta legalisashon di kanabis. Anto e ta algu masha progresivo mes. Hopi hende lo tin masha miedu di bin ku un kos asina. Hopi hende lo por ta bisa ku Roy basikamenti ta bon awo si la brua. Mi sa kiko nan lo pensa i bisa, ta nan libertat. Pero nos ta hopi orguyoso ku kuater siman pasá Nashonnan Uní su Kuater siman pasá Nashonnan Uní su komité ku tin e lista di di droganan ilegal prohibí na mundu a disidí di baha kanabis for di lista ofisial di droga. Ke men di kanabis awoki pa Nashonnan Uní no ta un droga. E ta un remedi. Anto nos ta sumamente orguyoso di. Esei, mi tambe por wak esei. Si esei ta algun informashon verídiko, bèrdat, ku a sosodé. No, sigui no. Nos ta hopi orguyoso di. Anto tin mas na kaminda. Tin mas. Ora bo mira progresivo nan, bo mester mira inovashon tambe. Bo ei den bo por e sapat ei òf e sambarka ei hoi pia ta drenta den. Inovashon ta unu, hasi kos diferente. Wak por ehempel kon fossil fuel ku ta petroleo ta bayendo suela, prijsnan ta na suela. Bo ta mira kon China, un pais ku bo no ta kere, ta yega na un akuerdo pa bisa ku nan tin ku baha e kimamento di karbon na China ku ta un desaster pa medio ambiente. Bo ta mira kon nan a primintí i a bai di akuerdo i ta traha dirigí, no pa un dia pa otro, pasobra nan tambe tin nan ekonomia ku ko, pero nan ta bai bah'é. Anto nos ta kere ku. Frente Social Progresivo, pa keda na e parti progresivo ei, lo bin ku hopi kos ku hopi hende por ta no ta para ketu na ne, ku por ta mi mes lo no tin e bida pa mir'é sosodé realmente, pero esei ta e punto. Ora bo mi bisa bo, ora mi bisa ku e vehíkulo, mi ta mas interesá den hasi e gòrda e tera. Mi mas interesá den planta e simia korekto, anto mi ta ménos interesá ken ta esun ku ta bai sigui muhé. Pasobra si e ta un bon simia, ta un bon tera, mi ta sigur ku lo tin hende ta bai sigui muhé i mas importante ta ke lo duna fruta pa nos pueblo. Anto e último ei ta esei ta e meta. Awor, nos mei ku nos bai un break, promé bai un break mi ta bai puntra Rob. Ke men di tur e añanan ku bo pasa den politika ei, Ami a bisa un bo ta politikanan politikonan di mi ke bisa veterano di mas aña un esunnan eksistente di mas aña na e momento aki kasi tur politikonan asina a retira dikon abo a disidí di keda mantene bo mes bisa ku nan a kansa mi kabes tur desde e puntonan mi kere ku bo a disidí sigui un direkshon bo mes ku un partido nobo. Ta tur motivashon ku bo bisa no mi ta give up òf mi ta mi ta bai algu na pasobra mi ta haña hopi nan ripará bisa ai no laga laga e koke laga e bai. Bon hopi den eseinan a traha dan warawa tambe no. Hopi nan hopi nan ku edifisio grandi yen sèn na mionario outo grandi ai bo mira un piko avion mi tin para efo ke tu bai ke ami tin mi ni mester kore pa nun hende. Mi debe nuene nada por ta respet. Mi a pidi masha pordon na tur ku por ta mi por a faya ku nan, pero politica ta hon den mi kurason, e ta mi hobby. Mi a nase den un kas politico, por ta e partidonan grandi en gana hopi, pero mi gust'é. I tin yen hoben ku ta interesá ta bin seka bo i nos a kara un responsabilidat hopi grandi den ultimo gobièrnu formá pa FSP ku UPB pasobra na un momento dado tabata kologá un intervenshon riba kabes di Boneiru. E ta kologá i mi ta mi ta olé pasobra bo tin hopi aña don ku mester kandela muchu grandi pa bo sinti olé huma no. Anto nos ta hopi orguyoso. Di di a pasa un periodo di gobernashon trese stabilidat bek un, pero tambe ku no ta tin metemento di Hulanda na un grado mas haltu ku bo mira ku bo a bin mira despues na Sint Eustatius, Kòrsou, Sint Maarten i i Aruba. Mi mester bisa si ku mira e diferensha, mira kon awor tin dos presupuesto riba mesa ku a pasa tur sort di periodo, pero Knops ta duna mas tempu numa trankil pa kaba regla nan. Nos ta kontentu ku ne no ta bai mete den asuntu di Boneiru, pero bo ta mira e diferensha si depende ken ta sintá. Anto si ta sinta un partido of un pari politico cu a risca bin cu referendum, cu a risca critica Hulanda, anto tarde of trempan cu na un chens cu bo tin paga p'e. Pues, no, e ta e ta den mi sanger, mi ta kere cu ora bo ta den un partido nobo, cu hende nobo, bo ta den un partido tradicional, bo por risca, mi a menciona algun ora tambe, bo por risca bin cu cosnan progresivo, bin cu cos innovativo. Den un partido tradicional, Bo ta bai haña bo ku hopi problema i kisas e no ta wòrdu aseptá òf e ta hasta kosta bo kabes. Bo ta bo disidí di bai reto, sigui ki reto? Sí, klaro, pero naturalmente manera mi a kaba bisa, gòrda e tera, buska simia korekto, buska mas hende pa sigui ku e lucha, no hende ta ei pa semper. Wak por ehèmpel kon defuntu Benny Nisbet a pretendé ku un PPA na Aruba ya. Ata Joso tumento yon, bene mas yon ku mi. Anto ta ora ku bo brasa algu sin ke laga bai, anto ya, tur hende ku mi tin hopi apresio p'e esente punto, pero tòg mi ta kere ku tin espasio Ora ku bo ta mira tin desigualdat no sosial pero ekonómiko tambe den e relashon ku nos ta den aki. Anto mi ta kere ku si bo atendé bon kuné tin mas posibilidat ku te awo te kaso. Bon. Frente nos ta kombersando ku Robby Beukenboom, lider di partido Frente Sosial Progresivo, pero awe e ta kombersando ku nos den kapasidat di Miembro di Komishon Ehekutivo pa pone Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, NewCap. Esei ta e palabra nobo pa e aña aki. Nos ta bai un break i despues di break nos ta sigui kombersá ku señor Beukeboom. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kontròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Hendenan nos ta e bek den nos programa Nos Berdad. Nos ta na Voz di Bonaire 94.7 FM y nos ta conversando awe tardi cu señor Robby Beukenboom. Awe nos tin, mi no cu mi a lubida, mi a tin un dicho cu mi ta bisa tog. Pasobra normalmente na cuminsamentu di programa mi ta bis'é pero mi no bisa tog. Para nos un. Ta di Martin Luther King. E ta bisa na final, Nos no lo rekordá e palabranan di nos enemigunan, pero nos lo rekordá e silensio di nos amigunan. Mi a ripitié, na final, nos no lo rekordá e palabranan di nos enemigunan, pero E silensio di nos amigunan. Wak ayera of ta antayeri mi sa ku Robbie a a a haña a sigui riba Facebook tabata tin un un mucha boneriano Tilman. Korekto. Ku a gewoon bisa e kos manera sintié dirèkt na bon papiamentu. A bisa na bon papiamentu no sa papiamentu asina ta. No, nos ta, nos ta papia hopi nechi. E ta emocional, e ta emocional a deshoga su corazon. Si, na, na un idioma, na su idioma clear. Anto, pero hopi cos cu el a bisa ta cosnan cu nos ta touch cada bia. Si. Ah, pero ta cos, pero ta cosnan, ta cosnan cu ta pasa. Si. Pero bueno, ya no manera el a bisa tambe, hopi bia ta keda keto. Si. Ora bon, nos si no ta bisa cu nos ta. Te sa semper ta bisa e palabra silencio di nos amigunan, no? Semper semper bin bek riba dje oki. Son humilde y semper contento sperando den Dios. Anto nos tin nos tin nos tin defecto, nos pueblo tin defecto. E himno bisa esey. Si. Ora cu cu toca den Eilandstraat, ora cu papia di un pueblo cu defecto mi stop Di canta, mi, di, pasobra mi sa semper canta mi himno. Sí. Anto, ami sa, por ehempel, pick up di mi foi den balente defecto, mi spera polis ta tende mi awoki, pero mi ta kere cu un pueblo por tin defecto. Pa chikito cu un pueblo ta, e no por tin defecto. Un pueblo tin defecto ta kiko anto? Anto e juffrouw aki tabata rabia, anto ta un, un inhusticia cu ta pasa si mi ta e rata cu su ruman muhe na trabou. Sí. Anto, ya, net prome cu e juffrouw bira vast, ta retire, anto. Duna stagiaire eigenlijk e trabounan ku nan sa ni pia ni kabes di e trabou. Anto bo ta puntra bo mes e ora ei ta unda nos ta bai. E Boneiru, te Boneiru nos ta ke? Te Boneiru, te Boneiru ku. Bon te saki te paspoort ku nan a saka no. Saki nan a saka primintira ta ne ateki. Ami konsensia limpi limpi. Ami no, mi tape kon aki. Pero jammer, nos hende nan ta ta sufriendo di dje, nan ta eksperensiando e. Anto ta bon no, tur hende tin, tur hende mester pan riba mesa, tur hende tin yu pa kria, tur hende tin, anto e ta na trabou no, no ke ta traha, e ta traha, pero ta pen bira vas ku ko ta retir'é anto e segun mi intenshon di stazjèrnan ta pa kita pan for e boki hende si. Pero en todo caso, mi ta spera cu politiconan cu den Eilandsraad, cu den gobierno y ta tuma nota di di piconan aki. Mi tin mi duda si. So esaki ta, mi a bisa, ta un hende cu a bisa tuma e curashi, pasobra pasobra e ta bisa, ami ami nos ta splica e koki nos mes cada bia, pero nan bisa tabo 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 a reclama, tabo Sí, kico, no, tabo contra, bo, tabo no, bo tin kico, rabia den waka. rabia den waka, bo contra esaki, bo contra, pasobra nos. A komprondé, nos a splika lokual ku nos a komprondé. Awe señora, e juffrouw, a a bin ku un eksperensia di lokual ku nos a komprondé a splikando. Awo e ta robes, e ta tin rabia di ken? No, por ta e mester a usa otro palabra, e ta e ta e palabra no ta bunita. Por bai buska e argumento pa loke e juffrouw a bisa. Por. Mi ta kita nan asei. Pero wak e, wak e echo. E echo, te ocho Wak papiando. e echo. No, e, Lo mai tutu kona. No, no, e palabra ta e manera di expresá. Bon, ya, e ta rabiá tòg. E ta rabiá, anto e bisa tambe ku no e na kas, ku famianan ke bisa nada. No ke bisa E si, nada. ya, e el a disidí bisa. Sí, el, e ko, e ko a kans'é, e ko a yega na un final, pasobra si e Ku su ko kana yena tòg. Sí, pasobra si e mira e ko pasa vários biaha, el a bisa, tene ke el a bisa, el a bai tres biaha wak di polis. Pa e hasi reclamo cu riba makamba nan, e polis ta bisa nan por hasi nada. Tres bia! Ke mende hende cu Tende, cu a cana un James, caminda. James, tende. Nos ta den un reino, no? Anto esunnan cu ke bisa mi cu e rasa hulandes no ta un grado haltu di arogancia, ta paso, osea, nan ta bomba, paso nan ke ta meskó ku nan, nan, nan tin asina tantu gana di ta kabei blònd, koló kla, ku nan no ta ni mira esei. Anto, ami biba shete aña na Hulanda, mi a eksperensiá vários punto, mi sa ku ne rasa ei su grado di arogansia, mi no ta bisa ku ta tur. Claro, nunca mi no ta generalisa. Dicon? Pasobra si no mi mesco cu nan. Berdad. Bo no por ta mesco cu nan. No, no, no. Mi no ke ta mesco cu nan. Bo sa mari por a cambia fama kion. Pero ya, mi no por haci nada otro cu e fama mucho hulandes. Pero realidad ta cu nan ta aroganta, arogante y, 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 y e vrouw aki por ta no por a wanta mas. Ami awente di bay conta mi experiencianan personal, pero realidad ta cu Ami ta gosa e kurashi ku e juffrouw a tuma. Ami ta pesei mi trese Anto mi ta bisa si ku por ta e por a usa otro palabra ku yen kos, pero esei mi por komprondé ta un dama relativamente yòn i e e e tabata kushiná gewoon, el a herebé gewoon, anto ya ta kos ku por pasa. Mi tambe sa herebé hende mi ta. No, bo tin tur rason. No, no, bo tin tur rason di rabia tin biaha, ban, pues si bo ke ekspresá bo mes den manera ta un otro kos. Con manera bo expresa ta un ta bira un discusion, otro un discusion, pero e puntonan mi bin bek, e puntonan cu el a trece dilanti ta puntonan valido. Pero Tur ta e puntonan cosnan, ta ta cosnan cu valido. mi sta tende di nan fo'i Marius Hoekie, Hoekie, otro si. Hoekie, ke men tende Pero bo shon. no tende den abierto. No, no. Esei mi ke men. Bo Pero no tende Bonriano, den, Bonriano esei, manera el a esei e bisa, punto, manera esei el ta a e bisa. punto, esei ta e punto. So ami a bin na radio papia tur siman, mi a bisa, ah James, stop e cansa bo cabe ke mi a Si. cansa. No, pero nos a proba spierta y trece, pero e juffrouw a bin cune stret stret. Anto, Bon, Bon. mane, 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 mane loke cu um, Seti Martin ta, ta, ta splica den nos uh, pauze, y mi ke pidi tu pa scucha bon loke Seti ta bisa, ta simplemente tin tres isla den Caribe, anto tur hende conoce Bermuda, no? Un isla hopi, hopi prospero manera cu um, Seti ta duna ehempel di dos otronan, anto ta simplemente e tipicosnan aki y tin mas cu ta e e e Beneficionan. e e e beneficio, e beneficionan, e beneficionan door di e puntonan cu Nacionnan Uni ta bay controla E ex colonia ey Ken pa ta wak si ta cumpli cu nan. I ta Anto. ken ta desaroyá, ken ta desaroyá Corecto, e isla? corecto. Anto anto bo ta bay mira cu Hulanda cu ta un imagen of ta pretende di ta un imagen ey fo di esun di mas santo na mundo pa loke ta ayudo na paisnan pober, cu tin igualdad, cu no tin discriminacion, cu ta esunnan cu ta duna gelijke kansen cu tur nan conan, anto eynan ta bin cay, nan ta, nan mascara ta bin cay. Anto p'esey mi ta bisa, Seti ta spliké bon cla, cu koki tin nada di sali fo'i reino ni independencia ni nada. E koki simplemente Ta un beneficio pa nos tur cu ta biba riba e isla aki. Si no, mane James a bisa awerati, bo ta kere un homber cu e cabey blanco, cu e barba blanco cu tin sinta akinan despues di binticinco aña den politica activo, den funcion publico, mi ta hinca mi curpa den un cos asina si mi no ta mira cu e tin beneficio pa bo? E motibu ku mi ta den ta pasobra ku mi ta mira N ta interesá mi ke ta un kamin di krus. No ta interesá mi kon largu e dura. No ta interesá mi kuantu enemigu mas ku mi tin kaba mi lo haña pa motibu di e lucha aki, pero mi sa ke ta sagrado i ke ta bai yuda. I mi ta bisa bo, nan ta balotand'e, pero na momento ku nan mira ku su forsa krese, nos lo bai sinti esei tambe. Entonces esei ta dushi. Bo sa ke mi gusta? Mi gusta ora ku bo kuminsá sinti kandela. Dikon? Pasobra e signifiká ku bo ku bo trayekto ku bo a kana ta logrando su meta. Pasobra si tur hende Aribo bira lomba pa bo bisa ta ku e kens ta pasobra e ora ei bo no tin efekto. Anto e ta simplemente un koki ku sende kandela, e buta e panchi riba e kandela ei, e tin prepará pa e bai sinti kayente. Anto ami a dispuesto di esei i mi no tin miedu di dje tampoko. Sigur sigur. Wel, laatste kwartiku over de punto ku Robert trese dilanti, mi bin bek pasobra e koki ta hopi aktualidat awe. Tur hende a mir'é, no na Boneiru, den tur isla, Hulanda, tur kaminda mir'é. Den Reino. Den Reino mira lokual ku a pasa. Mi a duna un ehèmpel di lokual a pasa ku Bermuda. Mi a duna un ehèmpel pasobra Bermuda su nivel di bida, su GDP ta den 90 mil nai. Di Boneiru a 22. Ke men nan nan bida ta kuater bia mas avansá delantá ku nos. Nan ta kuater bia mas próspero ku Boneiru. Ke men Korekto. pon hende ku papia ku hende spanta spanta papia spanta hende. No. Ku pero me bai O o dikon Bermuda no a bira mas pober for e dia ku e rebelista? Bon. Dikon e bira mas pober? Anto dikon nos si tin bai bira mas pober uno ta? Ke men bo no komende ku e kens. Pero mi mi ke duna un otro ehempel ku ami mes a eksperensiá Robbie. Eksperensiá over di lokual ku a pasa ku e mucha ei ku e mucha ku e mucha muhé mani ku a pone e ekspresá su mes pa lanta hopi hende fe soño bèk masha bon mes. Mi a eksperensiá na Anguela. Anguela, di len koos Sint Maarten. Si, Anguela tambe ko wak Klein Bonaire asina, pero un tiki mas leu asina, Anguela ta fe Sint Maarten, un binti minuto asina ku boto bo yega nan. Vooral de parti van fe Marigot. Si, si, Marigot, parti franses, si. Korekto, beach masha bunito mes. Si, Anguela tambe riba lista, duna un ehempel, Anguela nan GDP. E riba lista? Si. Great. Scucha ke, e ta bisa over locual cu experiencia di e juffrouw cu cu e trabou cu hulandesnan a bin tuma nos trabounan tuma tur cofenan na isla aki. E duna un ehempel, e duna un ehempel pa nan comprende awe tardi trobe dicon nos ta luchando pa e cos aki. Nan GDP ta den 23 mil nan, mescos cu Boneiru. Ke nan nivel di bida mescos cu bonerianonan. Si, nan ta mas pober, kòrda bon. Nan kaminda na dies biaha miyon. Esei nan kore. Kaminda tur, tur kaminda zuiver zuiver. Anyway. Poko hotel masha bunito. Si, si, bon. Mi, mi ta bai den detaye, mi bai den e parti di e komo hende, e hendenan ku biba den isla. Esaki ta un eksperensia ku mi ta lubida, mi ta kont'é kada bia mi oportunidat. Dikon? Esei ta un eksperensia ku ami a eksperensiá na islanan aki te ainda. Pa kasualidat mi a trae nan nèt un dia ku mi henter e e e e liderazgo di isla tabata huntu, so dat nan ta bai habri aña di nan bisa aña di lei, aña di korte, aña di korte. Anto nan ta den un korte komun di Karibe, nan tur isla nan den un korte komun di Karibe nan, anto nan ta den e sala di korte, nos a nos den. Kos ta un motibu ku nos yega nan, pero e bai e punto. Korekto. Henter e isla su gobièrnu ku tur hendenan di tur institushonnan, tur e dignitarionan di tur kanta ta den e dia ei. Ta bon. Ke men di hues ku minister ku tur hende ku tur tur Hefe tur tur polis, tur tur. hende di isla tur hende di isla ta Tur den instituto. tur nan di isla tur institutonan ofisial ta den bo sa aiden Robby ta tin un hende kolo kla ta tin den di Unu. Unu ta esun te gobernador ku Inglatera a apuntá. Tur sobrá ta hende di isla. No hende so, as e hues tabata un hende muhé, mi a bisa, di isla, abogado nativo, tur hende den ta hende di isla. Nan un bishi, nan un bishi di rei nan. Tur hende ta hende isla. Nan tambe bai, nan a bai siña na Inglatera si. Oh, no, sing man. Pasobra nos tambe bai siña na Hulanda, pero nos siña na Hulanda no por bin traha aki nan e puesto aki nan, pasobra ta ta un ta un hulandes tin traha riba nan, de lo cual ke juffrouw blinga pleita, e di e di a bula nan mes. Ke men dele ke men di e. Mester traha na un lugar y huur auto no. Si. Aki bo papia di funcionnan haltu. Haltu di es, do papia ku e, pasobra mi mi no con taxi tambe. Taxi ta hende isla, negoshi na dende hende nan, tur cos dende nan. Mi ta bai un bia. Bo bai un bia? Bunito lugar, bunito. Bo comprende mi experiencia aki? Ke men di ami a experiencia e parti di di e lider. Ma pero e experiencia di bo unico. E lo ami bai ta un rati ora ke boto Ke men esei a bisa awe ku lokual nos a bringa aki pa e boneriano tin su posibilidadnan ke por logra nan. Nada otro no ta buscando. E desigualdad ku tin aki Ta bai bira mas i mas i pio. Mi no ta cansa di conta e dia cu den Verdad, Nederland no sra. tin un problema un hulandes no, pero hende di isla mester por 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 Mi ta mi ta cansa di conta e dia cu den Eilandsraad ta bin un un proposicion, e ley a bafa e mesa masha pura mes pa buta idioma hulandes hasta na scolnan basico den prome añanan como idioma di instruccion. Anto ora ku Akademia Papiamentu huntu ku nos a protestá i a bin prueba, ku Unicef a prueba ku e promé kuater añanan un hóben ta kapta mas den su lenga nativo, e por ta chines mes, e ora ei el a kita fe mesa. Pero asina mes bo ta mira sierto skol a bin pasobra a buta e responsabilidat den man di e skolbestuurnan, anto bo ta mira sierto wega ta un atòg. Anto Bo ta mira tur e ta strategia, anto no ku ta duna fruta riba un dia, no. E strategianan ei ta bai mei generashon, un generashon, ku ta mira tiki tiki loke ami ta yama nos ta bira oreo. Nos ta bira gewoon pretu di pafó, blanku di paden. Anto esei nan ta strategia. Strategianan ta, nan a funshoná rònt mundu. Ton ton ta ta un. Ta un mal e ta, ta un malchi e ta Malchi, un ku sistema. nan us'é na Afrika, nan us'é na Asia, Latinoamerika, ke men e ta funshoná. Anto nan lo no kansa di usa e táktikanan aki. Anto si bo ta drumi Nan ta pasa. òf si bo ta bo bo tin loke Bob Marley yama bo ta sufri den malesa ku yama e malesa ku nan ta yama esclavitud mental, Mental slavery. anto bo no ta skapa e ora ei. Bo no ta skapa. Ora, bo no sa Tu malesa e tanto ni remedi peno, esei ta tristesa. Ami ta bisa e kadena, e kadena, e kadena na nos por kibr'é so bo sa di hera ta bo lasa bo zage. Pero Nos mentali bo bo sa kon bo sa kon pa kibra esei, pasobra esei ta kada un ta un diferente. Bo bo no formula pa tur. No. Kada un ta un diferente. Bon Rob, bon lans mi bek riba e parti nos ta kombersando hoy. Tin un pregunta ku. Na hasi nos ki di trabe pero mi di lami a sibi bek. Tin nan reclama cu a organisa e prome referendum pero e di dos referendum. Kiko para di dje? Kiko ta e kos? Pasobra ta un diskushon. Ami ta tin mi punto, mi a tin mi punto ku mi a papia klir klir dikon ami a pensa ku di dos referendum no tabata, pero ami ke puntra Robby awe kiko bo ta pensa over di dos referendum ku tin reklamo, no reklamo, tin e diskushon hende for over di esei. Bon, komo komo un di esunnan, mi ta hopi orguyoso Pero naturalmente mi tin ku gradisí UPB tambe, no lubidá ku pa bo pasa un lei den e Landsraad òf den kalke parlamento rònt mundu, bo mester mayoria di ta di seis ku ta dos tersera parti. Mi mester bisa bo sí, anto mi tin testigu tambe, anto mi por buska e dokumentonan, ku ami komo lider di un di e partidonan ku tres asiento buta komo kondishon, si nos no tin un referèndum konsultativo, no tin gobièrnu. Ta un palabra e papia, James. Ami n'ta cuenta di loke nan yama na Holandes volkslakkerij. Priminti un ko den campaña ta haci otro espeleccion. Uno. Mi ke busca, mi ke, mi ke evita tur esunnan cu haci pregunta n'ey, tur esunnan cu ken a wega rond di Robby, pasobra nan ta haña nada pa cu e Robby riba dje, anto tin tra storia. Busca na unda Robby firma, unda Robby priminti cu lo bin un di dos. Te pa e di referendum ei tabata un referendum di autodeterminacion. Mi sali foi den un principio di e programa trata di splica cu topico di structura estatal ta un topico complica cu mi tuma hopi tempo mi scucha si esunnan cu ta versa pa mi siña den mi humilde opinion un tiki pasobra mi nunca a gusta un sa bibu sa James mi gusta keda masha humilde. Semper el a yuda mi habri hopi porta pa mi, anto mi ke kambia esei. Mi ke kambi'é, mi ke keda ègt un boneriano ku su humildat. Bon, te na sierto grado si, tende ke Jefrou Tilma a nasi poko dia ei. Bon, awo tende. Pero trapa den mi dede dimas. No, abuso si no. Awo. E promé referèndum, ora bon, mester bisa tambe ku nos ta orguyoso i danki na tur, no? Mi ke bisa ku ta nos ke Boneiru bèk so tampoko. Mi ke but'é den sapato di e dos partido polítikonan ku pasa e lei i a para tras di esta e e e e referèndum tampoko. Tin mas, ta hopi nan ta. Un danki na tur. Mi ta menshoná tur su nòmber pa mi no lubidá ningun. Un bia mas, e kasi 66% ei ta un algu históriko i e ta yudando e lucha na e momento aki. Un bia mas danki na ne. Tur e gritunan, a vota anto kiko awor? Tur e kosnan ei a laga nan pa loke nan ta, pasobra e ta tin su balor. Mi ke rekordá un ratu. Tur e mandatarionan hulandes europeo di turno ku tabata usa e viktorianan di UPB despues di e referendum engañoso di laso direkto ku Hulanda ei saka pasport gaña hende ku tampoko ku yega 66 brene 30. Bati nos a bati nan ke 66 bon pero en todo kaso nan a manipulá laso direkto bin nan a dun'é kontenido ku pueblo rechasá uno. E wega ei kada bia di nobo mandatarionan holandes tabata usa e viktorianan elektoral di UPB pa legemetisá e status ku nos ta den. Pa bisa, bo a mira ei, e ta legal, pueblo a aprob'é. Korekto. Pero ta bèrdat ke men ta un wega nan ta usa. Nan ta usa resultadonan di beisbòl pa futbòl. Sí. Bon. Sí, claro, Ok. asina. No, no, si no un wega polítiko Sí, barata. sí, sí, Bon, asina. awo, awo. Los fe echo. Ku niun dia so primint'é di dos referèndum, unu, bo mester tin realidat polítiko tambe ku Robby ku bèrdat ta kasi 25 aña den Eilandsraad ta un voto Robby tin. Un voto mi tin. Ami por papia di mi voto, unu. Mester por lo menos kuater mas pa yega. Ningun di nos partnernan di koalishon i asta den nos mes partido e tempi ta tin kun ta para su tras. Bon. Hulandes ta papia na kas. Bon? Oke. Awor, los f'esei ku bo no tin un mayoria pa bo yega na un referendum, pasobra ta un otro un lei e tag tòg? Ta un lei nobo tin bin pa un otro referendum, bo mester un mayoria. Los fo echo ku mi no ta mira e mayoria ei, unu. Bo no ta mira ku e partidonan den gobièrnu ta bai para tras di un opshon tampoko. Mi ta sigur ku UPB lo a buska algu similar ku e status aki pa nan legemetisá nan desishon de tempu ya. Nos ta dira so. Korekto. Mi a mira ku pasobra mi ke men un ta pa prèt mi tin asina tantu aña den polítika i un ta pa prèt mi tambe nase den un kas polítiko. Mi tin e nanishi pa hole. Mi ta mira ku. E eksigensianan di Nashonnan Uní pa un referèndum di outodeterminashon ta bashá den beton. Einan nan ta bisa bo presis ki ta e preguntanan. Un di nan ta independensia. E otro ta integrashon total den e pais madre. La mi yam'é no e laso direkto falso aki, no e bijzondere gemeente. Gemeente real, full fledged. Integracion total, tur belasting, tur beneficio tur ko, meko meko. Bon, esei ta dos extremo. Un prome ku esun ultimo. Tambe bo por bin ku esun ku nan ta yama asociacion liber. Bon, awor mi ke hasi un pregunta. Kaminda ku bo tin vários koriente den Boneiru ku kada un di nan lo kis un opshon. Kiko a pasa ta e votonan a plama riba so mi sa kaba kua e opshon ku hulandes europeonan lo bai. Bo ta kore risiko grandi i Robbie Beukeboom no ta bai hunga ruleta ruso ku e pueblo aki. Bo ta kore un risiko grandi Ke opshon ku bo no ke, ku no ta bon p'e pueblo ki ta gana, anteori e trayekto pa subi e lista ki ta bira mas difísil. Anto, ke tiki eksperensia ku mi tin di un kuart siglo aktivo den politika na e nivelnan di mas altu di e isla, mi ta bay sinta broma tur, manera mi sa tene Elvis Inaciu sinta broma tur esunnan ku ne a tin, so mi a tin mas ku ne. Pero mi ta hacié pasobra mi ta kere cu ta importante p'e pueblo aki. Mi ta importante cu e kense cu e macaconan ei ta. Anto nos a kere cu e di dos referendum lo tabata sumamente peligroso. Anto un bia mas no ta tin mayoria p'e tampoco. Anto bo ta sinti cu e propio partido cu bo ta den tampoco no ta para su tras. Anto nos no ta bai kore risiko ku e pueblo aki. Nos ta kere ku e trayekto di subi lista di paisnan sin gobernashon propio aki ta muchu mas efektivo ku un di dos referèndum. Esaki lo buta Hulanda na rudia muchu mas fásil, simplemente p'e bèrgwensa so ku bo ta bai but'é pasa. P'esei mi ke pidi manera Seti Martin ta bisa na su prinsipionan, bo mester nun gobièrnu, mester nun polítiko ni lokal ni di Hulanda, Mi ta pidi e pueblo aki pa ban para atras e kos aki, e kos aki ta serio, ban kana e ruta aki, si nos tin bai kuné na pia, ku san barku na pia, despe pia boku, no tin mas un buriku, ku despe nos lo tin ku subi un baisku sin tairu, sin brek, sin rim, sin nada, pero nos ta bai yeg'é. E nos ta yeg'é solamente si abo ta pará su tras. Esaki no tin nada di haber ku polítika, bo ta mira ku nos ke Boneiru bèk no ta un partido polítiko, bo ta mira ku Aliano a bai ku su lista, Suze bai ku su lista, Frente Sosial Progresivo bai ku su lista, pero tòg awe nos a haña otro pa un meta. Anteori mester tin algu tòg mi ta kere ku ta bal la pena pa para ketu, studi'é i wak kiko su benefisionan pa bo ku a skucha nos ei por ta òf lag'i ta. Hopi hopi danki. E benefisionan ta total. Total nifiká tur derechonan ku tin a wòrdu palabrá pa nos komo hende ta promé kos a wòrdu pone riba mesa, derecho. Palabrashonnan basá na ta e diskushon ta start. Anto tin bai tin. Lo bai duna kuenta ku ta kumpli ku nan. Korekto. Esei ta esei. Duna kuenta. Ta monitoriá. Si, ta bai monitoriá. Ta midi. Ta bai tin hende ta kontrolá ku nan a sirbi bo derechonan. No un bia. un anualmente, kada aña tin duna kuenta. Korekto. Na kada kuatro aña tin votashon pa bai hunga wega, hunga prèt. Kada aña di nobo Anto tin mester awor kiko reportá. ta e progreso kompará ku e aña promé? Sí, ku Bo nan a tin drecha ko, raportá. a drecha ko ku ta malo aña pasá. Bon, Robby, hopi danki. Na bo ora. Kampion aña a habri riba Na bo mesun ora. speed i oyentenan si nos ta pasa un tardi trobe i sintonisá nos djabièrnè awor sinkor pa un programa similar. Pasa un felis satardi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan.